let's head into episode 3. Hopefully, the awkwardness that we got from the beginning of their relationship starts to settle down a little bit for both of their peace of mind. Don't forget to like, comment, subscribe, and yeah. Besides that swimming pool outside. มึงจะบอกว่านี่คือของขวัญขึ้นบ้านใหม่ของไอ้โทกับไอ้น้ำ Oh, the sex toy. I wasn't even paying attention to that at that moment. I'm curious why that มึง sex ไม่ได้ซื้อ toy. มาใช้เองใช่ไหม เปล่า He'll use it. มึงก็รู้ว่าไอ้น้ำมันโรคจิตอ่ะ You said you were gonna use ชอบ it. แกล้งคนไปทั่ว กูว่าไอเนี้ยคงเป็นแผนของมันอ่ะ ที่มันจะแกล้งกลัวมึง Is Leo thinking we could use it? แล้ว How does it แบ work? บนี้เหรอ เปล่า Well, it's a stimulant. ชอบ กูจะชอบได้ไงอ่ะ กูไม่เคยใช้ซะหน่อย So why are you lying? เออก็ถึงกูจะผ่าน Yeah. ผู้ชายมาเยอะอ่ะ กูก็ไม่ได้ชอบแบบเล่นทุกท่าหรือพิสดารอะไรแบบเนี้ย You said you were gonna use it though. ใช่ So why are นี่ you อ่ะ lying? โอเค กูขอโทษ แต่ว่ามึงไม่เคยใช้จริงๆหรอ Well, he's not used this. He can't be stroppy when the previous episode you were going กู to ใช้กับ use มึง it. อะกูเป็นคนแรกอะดิ See, he's into it. Find out your partner's kinks, likes and dislikes. If you're gonna have a sexual relationship. Obviously, find out in other areas of their. ไอ้โยถึงมึงจะไม่ใช่ผู้ชายคนแรกของกูอะแต่กูก็ยอมให้มึงทำทุกอย่างกับกูนะเว้ย Is there an instrument in this music that makes it sound like the sound of a bed creaking? แค่มึงคนเดียวอะ You can sleep with many people and never love them. Maybe tonight will be the night. And then Lady and the Tramp come. He's like, you motherfucker. I was seeing tongues there, they were getting into that, they were the big bicep showing. Oh, I forgot about you. พี่เร็วไปเลยวะพี่เฟียส You disrupted their sexy time. โอ้พี่ถ้าไม่มีเรื่องอ่ะผมจะมาไม่ได้หรอ ลีออน วันนี้พี่ไม่มีอารมณ์มาล้อเล่นนะ Yeah, good on you for standing your ผม ground. ก็ไม่ได้อยากจะมาขัดจังหวะพวกพี่ตอนดึกๆหรอกนะ But แต่ผมโทรหาพี่ไม่ติด พี่ดูนี่ from his parents? What's this, pictures? What is this? Oh, is this the person who threatened like the so-called villain? Who's like, I'm going to destroy your life? ขอดูหน่อยดิโหดูหน่อย Is this him with different คนส่ง men? จดหมายอ่ะจ่าหน้าซองเป็นนามสกุลพวกเรา ผมก็เลยเปิดอ่าน เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันคงตั้งใจให้พ่อแม่พวกเราอ่ะ To your parents? Okay. So it's him in compromising positions with Fiat. Let's see. พี่เฟียสพี่พอจะนึกออกไหมว่าใคร Many เกลียด people พี่ขนาด probably. นี้กูไม่รู้อ่ะ มันจงใจส่งให้พ่อแม่ดูแน่เลยอ่ะ มันรู้ว่ากูแคร์เขามากอ่ะ มึง แล้วถ้าพ่อแม่เห็นกูจะทำไง Calm down. Calm down. I get it. It's his abandonment issues. ไม่เป็นไร But if he panics, he's not going to be able to breathe. มึงก็เห็นนะ ไม่เป็นไร มึงใจเย็นๆก่อนเฟียสมึงใจเย็นๆให้เอาไหม
Interesting moment. I couldn't see the pictures clearly, and every time they showed them, they were. Did anyone else find the image like very quick? Like they kind of panned away or straight to another shot. Uh, it looked like in only one of the pictures that you could kind of see Fiat and Leo hugging in bed or something like that, but I wasn't certain if it was someone else who had taken these pictures of Fiat after sexual activities. Unless, because I'm guessing the person who we know who sent it, but still, unless it was that person he was laying with, it's really hard to tell. You just all you saw really was a back. I didn't see any compromising pictures that could be anything other than someone asleep. So obviously they've got to be more scandalous pictures there, but they didn't want to show it. It was just a bit like okay, like we didn't see anything scandalous, so that's why I was a bit confused. And then of course Fiat's abandonment issues and the love he has for Leo's family, and feeling like he's going to lose Leo and the only family he's truly known. There's serious psychological issues with Fiat. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงใจเย็น ฮัลโหลครับคุณอาครับ Is, พี่เฟียสครับ is his dad about to have a go at him? Come here! ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกให้ครับ And they come from a wealthy stock, don't they? So having these type of pictures around those type of circles could really hinder their พ่อ parents. พี่บอกให้พี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ And in this case, Fiat's dad. ไอ้เลโอกูจะทำยังไงอะกูจะทำไงต่อดีอะเลโอกูคิดไม่ออกแล้วอะไอ้เลโอ So clearly there was nude pictures of him as เลโอ well. That's why he's so upset. A person said they were going to get you back. I'm not for revenge porn, revenge pictures. I think people who do that are always shocked when people don't take their side. Yeah, Leo's not going to leave your side. He'll be there for you. คือกูไม่รู้ว่าไอ้รูปบ้านั่นอะมันจะถูกส่งให้พ่อกูด้วยหรือเปล่าอะพ่อกูคงเรียกกูมาด่า Well, we'll find out. Let's see what's going on. แต่ช่างมันเถอะกูชินแล้ว He's switching gears here. He's shutting ยังไงซะ down. กูก็เป็นลูกเหี้ยๆในสายตาเขาอยู่แล้วอะกูคงไม่มีอะไรจะเสียมากกว่านี้อะ Well, technically not, because isn't it Leo? มึงก็รู้อะว่าคนที่กูแคร์มีแค่พ่อมึงแม่มึง You like how he left the brother out? He was like, yeah, I like you three, but you can go away. มึงสัญญากูนะว่ามึงจะใจเย็นนะ Fiat, calm. กูจะพยายามแล้วกัน I mean, Jenny is like he's on Valium right now. He's so drained, but we don't know how he's going to react to his father, because obviously they don't have a good relationship. อธิบายมาสิว่านี่มันเรื่องอะไร So what's that? I mean, it makes sense to be saying it. They're trying to destroy Fiat. พ่อไม่เห็นหรอว่ามันคืออะไรอะ ตอบฉันมาตอนที่ฉันยังพูดดีๆกับแก ไอ้เฟียส Right? ที่ผ่านมาฉันพยายามปิดหูปิดตา ไม่ I mean, สนใจ it's ว่าแก sex. ออกไปทำอะไรข้างนอกนั่น I know it's a conservative place, but แต่แก it's ช่วย just คิดถึง sex. หัวอกของฉันบ้าง ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ที่เห็นลูกชายคนเดียวของฉันมั่วไปทั่ว Let's go back for a sec. บ้าง ฉันจะรู้สึกยังไง Okay, steals boyfriends. That's the part I missed. So, is this person getting back because he slept with their boyfriend and their boyfriend left them?
พ่อเคยสนใจด้วยเหรอ Or are they in love with Leo? ผมว่าพ่อเอาเวลาไปสนใจเมียใหม่กับลูกสาวพ่อดีกว่า He has a new เมีย family. ที่เป็นแม่ของแก ลูกที่เป็นน้องสาวของแก ผมมีแม่แค่คนเดียว คนที่คุณทิ้งเขาไปไง I feel like there's something going on about the ใจ mother. เย็นก่อนนะครับ There's something else with that mom. Why would she just get up and leave? ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้ สักวันหนึ่งเลโอก็จะไม่ทนกับแก Leo's like, why me? ถ้ารู้ว่าแกทำตัวเลวขนาดไหนข้างๆลูกชายของเขา มั่วเซ็กส์มั่วผู้ชาย แย่งแฟนชาวบ้าน We don't know about this real stake. I mean, we saw him try in Town Type. It didn't work. จะยอมให้ลูกชายของเขามาอยู่ข้างๆคนอย่างแก มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอาเมธ I mean, come on. Have you seen how you're talking to your son? I mean, have a bit more ขึ้น respect. ห้องแกไปสำนึกซะ But why should he แล้วอย่า repent คิดว่า with จะออก you? ไปจากบ้านหลังนี้ แกก็รู้ว่าฉันทำอะไรกับแกได้บ้าง Wow, that was a full-on threat. Like, ใช่ ผมรู้ that was a full-on threat that he could do some sort of damage. So has he been very abusive towards him? See, this... You've got to be respectful. I know he's an elder, and I was brought up to respect your elders. But it would be in moments like this that I would say I would lose all respect for you the way you just spoke to your child. ผมมีเรื่องที่ต้องบอกอาเมธครับ Don't ever talk to Fiat again like that. หนูเล่นยังไงอะครับผมเป็นสังคตังแล้วเนี่ย No, we didn't hear what they were saying. เฟียสวันนี้จะนอนบ้านใช่ไหมคะ กลับบ้านมาทำไมอะ ฟ้าไม่เอานะ พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยอะพูดดีๆกับ Damn, พี่ she's ชาย like the สิคะ dad. ทำไมฟ้าต้องพูดดีด้วยล่ะ พี่เฟียสเกลียดมามาฟ้าก็เกลียดพี่เฟียสด้วย Oh, that little girl. She's definitely... If that's her dad. I don't know if he married her and she was already born. หม่าม่าไม่เคยสอนหนูพูดแบบนี้นะคะ She's a brat. วั All นหลัง kids อ are ย่าให้ spoiled. หม่าม่าได้ยินพูดแบบนี้อีกนะ ค่ะ So she's actually pretty nice. And she's trying to make the family dynamics work. Now we understand why he tried to run away when he was younger. แกช่วยคิดถึงหัวอกของฉันบ้าง ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ที่เห็นลูกชายคนเดียวของฉันมั่วไปทั่ว See, the subtitles are completely different here. So I feel like I'm losing out a lot on the actual context of what the dad was saying, because that feels different to what we saw. And that changes kind of how he spoke, so I'm very confused. ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้ สักวันหนึ่งเลโอก็จะไม่ทนกับแก Okay, that was more in line with what we read a second ago. But... Okay. Gotta... There's some sort of dynamics here, isn't there, in this family? Because he, obviously, with the things going on to him and his drama, but he doesn't like the stepmother and stepdaughter, or step-sibling, and clearly made it known. The dad more or less threatened him. The little girl is a child. If you speak to their parent like that, they're not going to แก like คิดว่า you. พ่อแม่สติดีที่ไหน จะยอมให้ลูกชายของเขามาอยู่ข้างๆคนอย่างแก And then the mum's voice. But yeah, the things the dad said.
I mean, you don't even have your child back or to talk to them. It's just accusations. We saw the word scum, promiscuous, which, you know, a lot of people are promiscuous. I understand about the social standings and how it goes, you know, how people will view them as, and how it could affect business and clientele and just people's perceptions, and, you know, people are always concerned what other people think. But it is your son. There should be something in you that wants to help him out. Handheld camera again. Oh no, these could be messages from everyone. Like, have the pictures been sent around? What? Of them kissing? Or having sex? So you want to blackmail someone, but now I'm not certain if this person wants Leo. But this person wants to destroy them. But Leo's not going to leave his side. Leo won't care what others think. And I mean, this is what I mean. This is called revenge porn. This is actually. Do you not think this is? If this is him, isn't it criminal to blackmail someone about this? I don't know the laws in Thailand in regards to this. มึงไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวสาย You clearly need to have a talk with Fiat, Leo. We need to know how you're feeling, because he's so introverted and quiet. Oh, wasn't that the one whose friend was a massive asshole? แทนคำขอโทษที่เมื่อคืนเบี้ยวนัดครับ Oh, he missed the แต่ date. แก้วเดียวอ่ะ Okay. งั้น ไว้จะชดเชยเป็นอย่างอื่นให้นะ Oh, I bet. แล้วนี่เมื่อคืนพี่เลโอ So ไปเหรอ What's very interesting in seeing this movement? Still, is this a highlight of the homophobia that is within Thailand? Because he is promiscuous. And it seems to be just swept under the rug. And it's very clearly not subtle. Like, everyone knows about him. And I'm pretty certain the parents also know that he's a playboy. But I feel like because it's with girls, this all gets swept under the rug. I don't know, there's a weird thing here, because obviously we're seeing someone break down over being blackmailed by someone who just can't let go of whatever the situation. I don't even know if this person wants Leo or just to hurt Fiat, and Fiat stole his boyfriend. Don't know. But I don't know. I don't know the laws in doing revenge porn and stuff like that in Thailand. But I imagine it's going to be pretty bad if you do that. But yeah, it seems like he kind of gets away with it because it's with girls. But if he was to do this with guys, I imagine he would get the same kind of reaction. That's not me having a go at the character of Leon. That's just me noticing, you know, the hypocrisy that we're seeing that they clearly are highlighting. Also, Leon doesn't hide that he's a playboy. So if you fall for his charms or you go for them, at your own risk. I just want one day one of the actors, whoever's job, just to hit the bollard. เดี๋ยววันนี้กูไปส่งที่คณะนะ But he's still there with you, but it's now, has it been spread to everyone?
จะถามกูไหม Mm-hmm. แล้วมึงมีอะไรอยากเล่าให้กูฟังไหม Well then speak, people. Speak. คือ กูไม่อยากปิดบังนะ แต่มึงฟังกูก่อนนะ I mean, Neo knows about when you slept, but he literally set you up with people. Like he got คือกูจำไม่ได้อะว่า you were drunk. ตั้งแต่เมื่อไหร่อะแล้วถ่ายไปตอนไหนอะแต่อยู่ดีๆมันก็มีคนส่งคลิปมา แล้วก็บอกให้กูเลิกกับมึงอะถ้ากูไม่เลิกกับมึง มันก็จะ That's where, yeah, this is what I mean. This is really underhanded. มึงว่าไงเนี่ย มันคือใคร กูก็ไม่รู้อะแต่กูก็ไม่สน Yeah, he cares more แต่ about มัน you. บอกว่า มึงก็รู้อะว่ายังไงอะกูก็ไม่สนใจอยู่แล้วว่าพวกคนในมอจะพูดถึงกูยังไง He cares more about your family. ต่อให้คนในมหาลัยดูคลิปกูมีเซ็ก กูก็ไม่แคร์ ก็มันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะ He's quite brave to be saying this, that he แต่ doesn't สิ่งที่กูแคร์ care. คือมึงนะ Well, Colin, say what you've got to say, Leo. It's okay to say you don't know how to handle this. Or you're fine with it, you're not. ที่เห็นกูมีอะไรกับคนอื่น Well, it was in the past. I mean, it can be awkward seeing your มึ partner งเกลียดกูใช่ไหม with their ex or sleeping with someone. เฮ้ย ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง แล้วมึงทนได้ไหม ที่คนทั้งมหาลัยอะจะมองว่าแฟนมึงล้านแค่ไหน Yeah, I can. Yeah. I mean, technically, I was called that. My partner didn't care. They were called it at one มึงไม่ time. จำเป็นต้องตอบก็ได้ ยังไงกูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันเป็นใครอ่ะ กูว่า หลังจากเนี้ย เราอย่าเพิ่งอยู่ใกล้กันเลยดีกว่า Yeah, he's pushing him away, but he hasn't ไม่ได้ given แคร์ มึงแคร์ Leo แกคิด the ว่าพ่อ time แม่ to digest and talk about จะ it. ยอมให้ลูกชายของเขามาอยู่ข้างๆคนอย่างแก Oh, here we go once again with the father. กูขอโทษแล้วกัน ขอโทษที่เคยทำตัวเหี้ยๆแล้วกูก็ขอโทษ ที่กูมาอยู่ข้างๆกูดีๆแบบมึง Because you putting yourself down and putting Leo up is not something he กูกลับเอง wants. นะ Because then you're believing yourself to be inferior to your partner. How old is he? Can his father force him not to go places? I do feel like Leo could have said more in this moment. He allowed Fiat to speak and say these things, and even if he said, I don't know how to digest this, but something he didn't, he kind of let Fiat go in this moment. เอาละครับนักศึกษานะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างแอนิเมชันกันนะครับขั้นตอนนี้มันจะยากกว่าขั้นตอนที่3นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนของคอมพิวเตอร์แอนิเมชันนะครับ How are these two? Like, what are you two doing? สร้างภาพต่อเนื่องมาในคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโมเดลหรือว่าหน้าคนรูปสัตว์ต่างๆนะครับ How late are they? แบบของภาพ3มิติ Oh, 3D images. ขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนการ เป็นไง สร้าง ชอบของขวัญที่พวกกูให้ไหมจ้าน้องเฟียส ขั้นตอนแรกก็คือการเรียนนะครับ ขั้นตอนที่2ในการผลิตนะครับ You got so close to him there. โปรดักชันนะครับซึ่งเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยนะครับขั้นตอนที่1 This one and wiping his dirty hands on people. ภาพ3มิติจำลองขึ้นมาก็ได้นะครับ พวกมึง ใครมีอะไร อย่าเพิ่งมาคุยกับกูเลย ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการเริ่มจากการสร้างสตอรี่บอร์ดขึ้นมานะครับแล้วก็จะเขียน Yeah, they're not gonna know what's going on. รายละเอียด Why didn't you find out? หรือแต่ละหน้าจอ
ความครับว่า I like how they show the teacher talking and these two just เดี๋ยว pointed. ภาพหน้าเรามาเรียนเรื่องธรรมเนียมการทูตกันนะครับ แล้วงานที่ผมให้พวกคุณไปช่วยทำกันมาด้วยนะครับ เจอกันครับ It's got to be Leo's class, right? Yeah. Like the little amount of students, because obviously it's so spaced out. This course. มึงไปอะไรหรือเปล่า And can we not forget that you also heard rumors and then you spread them? I don't trust her no more after everyone spreading their stuff. กูก็แค่โกรธตัวเองว่ะ เรื่องไอ้เฟียดีก็ดี ไม่ใช่ No, it is. มันก็ใช่ ตาย But he knows in this case it's his fault for not ถ้ากูมี saying ความกล้าบอกกับ something. มันตั้งแต่แรก มึงคงไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่พวกมึง I don't think you can blame yourself for not saying it from the beginning because you don't know his reaction. You มีอะไร It's พวกมึง more- ช่วยไหมล่ะ work for the now than the Right. past. I need you to find someone. Hey. Remember, he's good at finding ช่วยกูได้ไหม people. วะ พวกมึงคุยกันเถอะ เรื่องนี้กูไม่จำเป็นต้องรู้ ขอบใจนะอันดา กูก็อยากให้คนรู้เรื่องนี้น้อยที่สุด Okay, I'll give her credit here. She knew that look, and she wasn't hurt by him saying, I need to talk to him about this alone. And she was mature enough to go, I understand, it's something serious. He's gonna ask him to find someone. Is this the person? No, who's this? This is someone who's... Isn't this Fiat's ไอ้ friend? เฟียสอะไอ้เฟียสกลับไปแล้วนะมึง อ้าว มันไม่ได้บอกมึงเหรอ เปล่า What, he's got a curfew? Or he just doesn't want to be around Neo? Oh, would you just come back? At least he's communicating in this way, though he's avoiding him. He's not leaving him out of at least knowing where he is. Okay, so yeah, so here he's taking a bit more control of the situation. He's trying to call, he's messaging, he's actually trying to take the initiative. Yeah, okay. I like that. And he doesn't put pressure on Fiat. Okay. I quite like that graphics with the people's names and faces. I feel like Ake is his name? Should go into private investigation. He could make a lot of money from it because from the information he can find out. ลีออนจะไม่ถามหรอว่าเราตบลีออน He doesn't care. Huh? This has happened before. Now, gotta put some force into it. นี่นาตบเราทำไม ก็เมื่อคืนลีออนไปกับใคร อย่าคิดว่าเราไม่รู้นะ ว่าลีออนนอกใจเราอะ Did he ever say you were dating? I
I just want to เธอ hit. ไม่มีอะไร Yeah. จะแก้ตัวเหรอบอกแล้วสิว่าไม่จริงอ่ะ นี่นาบอกเองไม่ใช่หรอว่าเรื่องของเรามีแค่เรื่องบนเตียง Okay, so you also said it was only sex. Okay. พี่ออนบังเอิญจังเลยลีออนมาทำอะไรเนี่ย เรารอเพื่อนเอาของมาให้อ่ะแล้วนี่นา พอดีเพื่อนเราอ่ะมานัดเราทำรายงาน แต่ว่า Did you? โดนมันเท Or are you แล้ว making this อ่ะ up? ยังไม่อยากกลับหอเลยว่าจะหาที่นั่งเล่น เราไปหาอะไรทำแก้เบื่อกันไหม See, she made the first move, so he's just following ให้แก้เบื่อนะ her lead. เราไม่อยากทำอะไรจริงจังอ่ะ Oh, so he said, ถ้า and she's fine with it. ไปได้ See, there you go. He said it's no strings attached. No strings attached. She was like, okay, you can't get upset if you said yes. แล้วเรื่องที่จะพูดอ่ะมีแค่นี้ใช่ป่ะงั้นเรากลับนะ เลว ไอ้ชั่ว I feel like when people do that to him, it turns him on. แม่งรอบนี้โดน3 ทีซ้อน This time, เบื่อว่ะ no, you're not. Otherwise, no, you're not. No, you're not. Ah, this is going to be their first proper interaction then. ไง อิ่มแล้วเหรอ Is he going to see him as this really sweet, innocent person? He was like, no, I want to talk to you. โอ้โห Also, the other guy might ตบ just 3 ทีซ้อน also just be quite a quiet person, doesn't want to interact. ช่างเถอะ I like that. Because he ignored him, he's going to want him now more because he can't get it yet. It's clearly they're going to be a couple or whatever they're going to be. ไหนบอกจะไม่จริงจังวะมือตีนไหมเนี่ย What I will agree with him on is if he is telling you, any of the people he slept with, no strings attached, it's just sex, and you agree with it straight away, you have to understand that I know it's hard because obviously if you have no strings attached and you're with this person for a period of time, but the thing is, he made it very clear his intentions and that there was nothing more to it. And if you're just going along with the flow of the moment, I don't know, it's just one of these things where sometimes it's better to just cut the strings if you start finding yourself attached and it's clear this person doesn't get like that. And especially if they have a reputation for being a playboy, then you know that there's a chance you're going to get hurt. So you have to decide, are you willing to get hurt for the fun of it? Is the fun worth it? Is it? That's the thing. He's clearly not interested. But I also don't know how quickly it went from them just sleeping together to her getting feelings for him. I feel like they didn't flesh that out enough. They just kind of made it seem like it happened maybe within a span of a couple of days. And I get the feeling that what they could have done, a nice way is have her be like him. I don't know. There you go, he's not ignoring you. He's actually helping you out, อะไร see? ครับ I'm guessing he saw the slaps.
Why is he not talking to him? ได้ยินผมไหมเนี่ย He can hear you. You heard him speak to the cat. ไปกันเถอะ That's actually very ก่อ nice น of สิ him. คุณ โตไปแล้วอย่าเจ้าชู้นะเราอ่ะ Ah, there. เห็นไหมว่าทำบาปแล้วผลมันเป็นยังไง สงสารแก้มน่ารักของหนูนะ So again, he saw the whole เดี๋ยวก่อน interaction. คุณอยู่คณะอะไรอ่ะ So he's just being nice in this moment. But also saying, you know, you deserve it. ผมถามคุณอยู่นะ คุณถามอ่ะ แต่ผมไม่จำเป็นต้องตอบคุณนี่ I like him. He doesn't have to answer it. Good on you. You don't need to know my business. เดี๋ยวได้ใส่เสียจะติดมาด้วย Like how he's just insulting him to the cat. นี่กูโดนด่าเหรอวะเนี่ย Yeah, you are. กูโดนด่า Again, see, he's gonna like this guy because he's different from everyone else. He can't win him over like that. His charm ได้พอดีเลย isn't working on him, and I think that will make him more interested to have someone like this. I wish they'd made him, because he's got really fair skin, so a slap would have really come up on him, like shown. So I wish they had done that, like just shown a mark or something like that. I mean, they clearly got the budget if they can have houses like that. ควรพี่เลโอต่อดีกว่า โคตรระบมเลย Where? It's not swollen at all. พี่เลโอพี่เฟียสอะพี่เฟียสไปไหน มันนอน Somewhere else right now. งั้นวันนี้ผมขอนอนนี่นะขี้เกียจกลับบ้านอ่ะ Oh, does he have his own condo or something? I genuinely was like, oh. มีความรักแล้วปวดหัวตายชัก I wonder if he's been in love, and that's why he plays the playboy part, because he got hurt. Okay, we are seeing a mark. There we are. เลิกเที่ยวสักพักดีกว่า Okay, maybe you should, yeah. Just for a little bit. Okay, so now they're both at least on the field. They're not, or the court. They're not. น่า Of เป็น this ห่วง one. จัง พวกมึงว่ามันเป็นอะไร No. Why should you? I don't like her because she started all the rumors in that previous episode. แกล้งไม่สนุกเลยว่ะ ไอ้เฮียกูก็ไม่บอกนะเว้ยว่าพวกแม่งเป็นอะไรกันอะ Because it's none of your business. นัสเซอร์มึงไปถามมันดิ Why? So she going to spread rumors? ก็ถ้าเป็นมึงอ่ะ ไอ้เฟียยอมใจอ่อนชัวร์ ใช่ ถ้าพวกกูอะคงโดนด่าแล้ว ไม่ก็สะบัด They're บ๊อบ so nosy. But that's what people are like. มึงแหละ ใช่ มึงเลย ใช่ มึงนั่นแหละ I mean, this is supposed to be a comedy moment with all of them trying to be in his business, but making her go talk to him. It's the little sad music. Yes. Yes, จ๋า Can I? พวกมันส่งมึงมา Of course they did. เรามาคุยกันหน่อยไหม Why, so you could gossip and tell everyone his business again? อืม She doesn't know what to do here. 'Cause
มึง He's ว่า like, กูสับสนเปล่าวะ เฮ้ย ใครว่าแกแบบนั้นอะ that is a very telling ใช่ปะล่ะ question to ask someone. คือเราไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้แกคิดแบบนั้นอะ Probably the people he slept with. แต่เรารู้ว่าที่ผ่านมา แกมีอะไรกับหลายคนจริง แต่ แกก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนตราบใดที่แกยังไม่ได้ยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วอะ About มัน that. เป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นสิทธิ์ของแก That yes, แล้ว he's ก็ไม่ very. มีใครมีสิทธิ์มาวิจารณ์แกแบบนี้ด้วย People sleep around all the time. อีกอย่าง ก่อนหน้านี้แกก็ไม่ได้เรียกใครว่าแฟน Well, he ด้วย did ซ้ำ say before that he's never loved anyone. แต่พอแก But มีเร็ Leo. วปุ๊บ แกก็เลิกเที่ยว เลิกหมดทุกอย่างเลยนี่จริงไหม That is true. คือ กูเคยคิดจะแย่งแฟนชาวบ้านอะ Okay, so he said once. แต่กูทำไม่สำเร็จอะ And that's Tan and ที่ Type, กู right? ทำลงไปอะมันเป็นเพราะว่า But then he's แบบ saying เดียวกับที่ไอ้กูมัน once. เคยพูดอะ So then, what's the reference to the person blackmailing ว่า him? แบบถ้ากูไม่รักตัวเอง แล้วใครจะรักกู ตอนนั้นกูก็คิดโง่ๆว่าถ้าอย่างน้อยอะ No, what they did is the writers didn't know what to do with you, and they made you one-dimensional and Tan Type. That was the issue. เราสงสัยมานานแล้วเสียดทั้งที่แกกับเลโอก็ดูชอบกันตั้งแต่ปีหนึ่ง And it's way ไม่ดิ before that. ดูชอบกันก่อนหน้านี้อีกอะแต่ทำไมเพิ่งมาคบกันตอนนี้อะ Because they've only just admitted their feelings. คือ Mm-hmm. มันเป็นความผิดกูเองอะกูเป็นขี้ขลาดอะมึง Well, they were both afraid. They both admit they were afraid. กูเคยขอร้องแม่กูให้อยู่กับกู Mm. เขาก็ทิ้งกู เคยพยายามขอร้องให้พ่อกูรักกูบ้างอะ Yeah, he's not พ่อกูก็ had ทิ้งกูไปอยู่กับแม่ parental love, has he? Not like how he wants to be loved, because พ่อกู clearly his แสดงออก mother ว่า leaving กู really, รักใครอะ really affected him. กูแม่งก็โดนทิ้งตลอดเลยวะ So he stopped showing love. กูก็เลยกลัวว่าเลโอมันจะทิ้งกู He didn't want to be dumped or hurt, so he ที่กู just เคย slept around เคยเจอ instead. มามึงเข้าใจใช่ปะ There we go. That was a nice little unpacking. กูเริ่มรู้ตัว of ชอบไปเลโอตั้งแต่มัธยมอะ things like that. Seeing him talk about Aku may being kaya afraid.บอกมัน It's again, it's about loss. It's being afraid to be left behind, abandoned. เพราะถ้ากูเสียมันไป ชีวิตกูก็จะไม่เหลืออะไรเลยอะ It would have been interesting to กู see เลย him go คิดแบบ through เด็ก a few emotions there while looking at Leo. ๆ มันจะห่วงกูไหม มันจะล้างกูไว้ไหม มันจะบอกว่ากูเป็นของมันไหมอะ Problem is, you were using other people. นั่นเพื่อนเฟียสนี่ เพื่อนผมเองอะ You didn't even wave back. แต่ And กู the other รู้ one. ไปว่ามันตามใจกูมาตั้งแต่เด็กอะไม่ว่าจะทำอะไรอะ
มันก็ไม่เคยห้ามกู จะเข้าไปทักเพื่อนหน่อยไหม Yeah, that's true. He never stopped you. He let ได้ you พี่ live your life however you wanted to. กูก็เลยคิดเองเองว่ามันไม่รักกูอ่ะ กูก็ยิ่งประชดมัน โง่นะ กูนี่มันควาย Despite แท้ๆ him, เลยวะ yeah. It's a weird thing to want to spite someone by continuously sleeping with other people. But I don't like you telling her your business. Mm-mm. มึงรู้ปะ It's a lot of hurt, miscommunication, กูประ abandonment. ชดไอเลโอมาตั้ง4 ปีไอ้นัทกูไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ากูนอนกับใครมา Yeah, แล้ว a บ้าง year ago. ตั้งแต่กูคบกับมัน เป็นแฟนกับมัน Are you feeling insecure? มันยิ่งทำให้กูรู้สึกว่า ที่ผ่านมา กูทำผิด But that's your past. Unfortunately, a lot of us tend to hang on to the past, especially mistakes. ไอเลโอมันก็มีแค่กูคนเดียว Well, he has his brother. You keep leaving his brother out. กูกับใช้วิธีโง่ๆแบบเนี้ย สิ่งที่กูทำ มันกำลังลงโทษกูอยู่มึง I am curious about exactly what happened with this person. And was it the person he was holding hands with that's blackmailing him? I can't remember what the person looks like. Something that's interesting, so he's never hidden that he likes men. Seeing as he was dating them in high school as well. Wouldn't the dad have known about all the dates and things, even if he didn't know about sleeping around? What was he messaging the guides? Leo? Oh, I was like, did they move? How long have they ใคร been มันก there ล้าทำกับ for? แกแบบนี้อะมันจะเอาคลิปนี้ไปปล่อยที่คณะเนี่ยนะ Oh, I felt like I missed a bit there because ค it. นเอากันอะมึงเดี๋ยวคนแม่งก็ลืม แต่พวกปากดีในมหาลัยมีตั้งเท่าไหร่อ่ะ Yeah, like you. นี่เราคิดออกเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะ Are they using the fake rain technique there? And it looks like it because it's such a heavy downpour. I felt like it came out of nowhere. They kind of were hugging and all of a sudden downpour, and then she's angry about the tape. That was a really weird transition. Yeah, they're using that rain machine that they use because there's no rain, but you can see it not touching anywhere ไม่เป็น down ไรนะ there. เฟียสแกยังมีเรา มีอัน มีคนในทีม He's got Leo. และแกก็ยังมีเลโอด้วยนะ ใช่เลโอมันยังไม่เกลียดกูนะ When he has tried to talk to มัน you, ไม่เกลียดแกหรอก as he clearly doesn't hate him. ใช่ไหมเลโอ Because he said, when you're ready to talk, like, talk to me. ไปก่อนนะ So that must be who she was contacting then at that time. It must have been him. กูไม่มีวันเกลียดมึงหรอกนะ That makes กูยังไม่อยาก sense. คุยกับมึงตอนนี้ You can't say I don't want to talk to you, and you're saying you don't want him to hate you and all of that. It's just like, come on, Fiat.
because he is very, I guess, spoiled by Leo. He does have this bratty way about him. กูไม่มีวันเกลียดมึงหรอกนะใช่ It's a nice image. มึงพูดถูกกูทนดูคลิปเวนั้นไม่ได้ That's กูก็ไม่ fine. หึงมึง Yeah, it's fine. กูไม่อยากให้ Because ใครแตะ you ต้อง don't มึง want, yeah, you don't want to know well. Yeah, that's fine. That makes sense. ใครจะทนเห็นแฟนตัวเองอยู่กับคนอื่นได้วะ Like that's yeah. See, that's he's not saying he hates it. He's jealous. Yeah, I never thought he was afraid of people gossiping. Leo doesn't come across as someone who cares about the gossip. พ่อกูพูดถูก ใครมันจะอยากอยู่กับคนที่เฮี้ยอย่างกูอ่ะ มันจะมีพ่อแม่ดีๆที่ไหนอ่ะ ที่อยากให้ลูกชายอยู่กับกูอ่ะ Yeah, but they can't force Leo. Give him a bit more credit. Like he's there for you. กูบอกพ่อมึงแล้วว่าเราคบกัน See? He's by your กู side. บอกเขาว่ากูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ มึงเป็นของกู แล้วกูจะดูแลมึงให้ดีที่สุด See, he's not leaving your side. He's there for you. เพราะฉันนั้นจะทำให้เธอเห็นเองและจะทำให้รู้ว่าจะไม่มีใครที่รักเธอเท่ากับฉัน And I think that's commendable because he doesn't want Thea to feel lesser than. He wants him to understand that his past is his past and he is his future. Leo's very mature for someone supposed to be what 20. กูอยู่ตรงนี้แล้ว 21. Had something in my eye there. Didn't want to scratch it. Oh, we're back to the brother. มันตกอะไรตอนนี้ แล้วกูจะไปที่รถยังไงวะเนี่ย Run to your car. Run to your car, you'll be fine. You have really nice hair. Your hair will be fine. It's two-toned anyway. Don't you like how they just get him to come in frame right next to him like that? Is he going to share the umbrella with ผม him? ขอติดไปด้วยคนดิ เดี๋ยวก่อนพี่ I like how he doesn't answer. He's like มันสำหรับคนเดียว saying bye bye. เฮ้ย แล้วพี่จะทิ้งผมไว้แบบเนี้ย I think he's my favorite character so far. Well, apart from Leo. คนสวยไรน้ำใจ Oh, you're calling him แล้วใจดี beauty. ทำไมใจร้ายกับกูจัง Because he doesn't want to fall for your traps. He's seen what you've done around the campus, probably. Is he gonna come back? ไม่เอาดีกว่ายุ่งยาก รออีกสัก10 นาทีแล้วกันนี่สาว You could- แค่วิ่ง Honestly, just run to the car. Is he gonna come back because they keep showing this shot? And he brought an umbrella. พี่ See, he does a lot of acts of kindness, this character. He has a unique way of doing it. ไปนะ เดี๋ยวก่อนพี่ พี่ซื้อร่มให้ผมเหรอ อย่าปล่อยให้ตัวเปียกอ่ะ That's his form of kindness. Like he's got this kind of don't talk to me aura, but then when he thinks something bad is happening to someone, he wants to help them. It ค่ารถนี่ seems. เท่าไหร่ เดี๋ยวผม
จ่ายคืนให้ 7 million. ไม่เป็นไรอ่ะ กลับดีๆแล้วกัน He's definitely gonna send him mixed messages though. Yeah, see, look, he's gonna start falling for him. His heart's beating. กูเป็นอะไรวะ Because you've never had someone treat you like this. That's why. Now, open the umbrella and get your car. Now we're going to see inside his place. เปียกหมดเลย It was a heavy downpour, even though we can't see any wet on you. He's soaked, but there's no wet. พบเจอ Fish? Cat. Are you allowed? Well, he's got the stand, so he must be allowed pets. เจอเฮ้ยซื้อขนมมาฝากด้วยนะ นี่นี่เอาอีกแล้วยิงอีกแล้วเราชอบยิงนี่ Cat's afraid. I think. Me and cats, we don't mesh well together at all. เอาเราเนี่ยนะ ไม่อยู่ No, this cat is clearly like, I don't want to be on film today. งอนเหรอเราอ่ะฮะงอนเหรอเรางอนเหรอฮะนี่ซื้อขนมมาให้แล้วไง They probably also told him to try and keep the cat there. They probably would have been multiple takes at this moment and would have told this actor, keep the cat in frame. For this moment where he starts thinking about พี่กับ Neon. น้องไม่เหมือนกันเลยสักนิดไปเล่นไปเนาะ The cat's like, stop touching me. I mean, at least the dad knows. He's doing very sweet ได้ gesture. ร้องไห้ได้แล้ว ไม่ได้ร้องซะหน่อย แล้วที่ตาแดงเนี่ย เรียกว่าอะไร Now he stopped crying with his no puffy eyes. ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้ร้อง ไป นอนได้แล้ว It's very understandable though why he's so upset with everything going on, but at least he has Leo. But I wonder what this person's going to do to up their game. มึงว่ามันจะส่งคลิปให้พ่อกับแม่ดูป่าวะ ไม่หรอก มันคงไม่รู้อะ Oh, พ่อแม่กูอยู่ต่างประเท I ศ wouldn't know about that. They might know a lot more than you think. กูแค่กลัวเขาผิดหวังอะ กูรู้ He values these parents so highly. มึงเมื่อก่อนตอนที่กูหนีออกจากบ้านอะถ้ากูไม่ได้พ่อกับแม่มันช่วยเอาไว้อะกูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กูจะไปอยู่ที่ไหนอะ That's a scary thought. กูยังจำคำแม่มึงได้อยู่เลยนะเว้ยแม่มึงบอกว่ากูจะมาอยู่ที่นี่ตอนไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ What would the parents think about them being แม่ together มึ as งก็บอกว่า partners? รักกูเหมือนลูกคนนึงอะกูแค่ไม่อยากให้เขาผิดหวังในตัวกูอะ
เขารักมึงจะตาย มึงเป็นลูกรักยิ่งกว่ากูยิ่งกว่าไอ้ดีออนอีกนะเนี่ย Which means that's why he's so คุณรู้ไหม worried then. คนที่กูแคร์อะมีแค่มึงแล้วก็ You พ่อ said กับ that a แม่ few นะเว้ย times this episode. Yep. อย่างนี้ลีออนน้อยใจตายเลย Finally taking notice that Leon gets left out. ไม่คนนึงก็ได้ ไม่มีมันแหละ ดีแล้ว Yeah. ถึงเป็นน้องกูอ่ะ กูก็หึง We're doing the jealousy thing, even for this. Okay. มึงนอนได้แล้ว หน้ามึงเหมือนคนไม่ได้นอนมาตั้งหลายวัน ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เดี๋ยวเรื่องอื่นกูจัดการเอง I am curious where they're going to go with this plot. จัดการอะไรหรอ มึงนอนได้แล้ว ถ้ามึงไม่นอนกูจะบอกแม่ I mean, this person's gonna keep trying to blackmail you. มันก็ได้ And of course, he's investigating it. Oh, is this the person who was blackmailing? Come with us, please. พวกมึงเป็นใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูด้วยปล่อยกูกูบอกให้ปล่อยไง I mean, you would be frightened when two people just corner you like that, especially in black suits. พวกมึงเป็นใครวะปล่อยกูด้วยปล่อยกูสิวะ เฮ้ย เสียงดังหน้าดูเลยว่ะเฮีย ปล่อยกู ปิดปากมัน เฮ้ย They just like hit his head on the floor. เฮีย กูขอกระเทือบแม่งได้ปะถ้ามีเรื่องอะไรอ่ะ มึงไปตกลงกับป้าเอง กูไม่เคลียร์ให้หรอกนะ Is their dad in the mafia? กว่าจะหาตัวมึงเจอ เล่นเอากูเหนื่อยเลยนะ Okay, and they end it like that. เฮีย กูขอต่อยแม่งอีกสักหมัดได้ปะพอได้แล้ว กูแค่ขอ Oh, okay, so they showed a little กูขอต่อยแม่งอีกสักหมัดได้ปะ moment พอได้แล้ว here. กูแค่ขอคนของป้ามาช่วยไอเลโอหาตัวมัน ไม่ได้จะส่งมึงเข้าคุก ข้อหาทำร้ายร่างกาย เฮียสั่งคนกระทืบมันขนาดนั้นน่ะเฮียยังกล้าพูดอีก Because they work for your dad, you could, you're... เฮียใครวะ ดูชิบหาย น้องใครวะ โคตรติงตองเลย Look at him acting so tough. There's a lot of hurt, abandonment, not wanting to disappoint people, miscommunication. There's a lot going on, and of course, it's not just going to work itself out quickly. Fiat is a very up and down person. He's clearly gone through a lot with his family and tries to shy away from, when it comes to Leo, confronting what's going on. With other people, he's very quick to do it because he doesn't care about them. When he cares about someone, he panics, he's afraid to lose them, he becomes childlike, he shies away from arguments and confrontation. When it's people he doesn't care about, he's all full force to just go for it because he doesn't care about their feelings because they're just someone else to him, just another face among the crowd. That dad, the things he said, and I get it, you can look at it from a societal and cultural standpoint of the idea of being promiscuous, but not just that, but someone, like two men or two women, you know, how it's looked upon by society and how people will speak. But the way the dad spoke, it's still your son at the end of the day. And if this is how you're speaking to your son,
then I think it speaks more volumes about your character than it does anything else. I would say the only one we've seen have a real niceness is the stepmother. It's clear that she wants it all to work out the family dynamic. She doesn't want any conflict. She just wants them to be a family. But it's hard, I think, for Fiat because he feels like the mum abandoned him, the dad never loved him, and instead he put his love into this new wife and daughter, and he feels, again, abandoned, isolated, alone. And there are things there as well where I feel like he lashes out, and this is Fiat, and we don't know like the full dynamics with the dad either. Did he just automatically assume the dad didn't love him because he remarried and because he wants the mum? I don't know. There's something going on with that mum because I felt like Fiat hinted more at, you know, I asked her, I begged her to stay and she still left. You know, she still went. She didn't take him. Why didn't she take him? And of course, Leo making his mistakes of not communicating with Fiat in the car and trying to process stuff, even if it was, I don't know what's actually going on. Like, I'm not angry with you or something like that. But, you know, he just didn't know what to say, and of course he regrets it. And then he did try to communicate, but it takes a while. And then yeah, the images I know they can't show something salacious, even though for some reason this is rated 18, by the way, and why? I don't think it's even close to an 18 rating. It just shows you though that when it's straight people, that would have been a lower rating. When it's not straight people, higher rating. But yeah, the pictures weren't really salacious, and then obviously the sex tape. So I don't know the laws when it comes to that. Over here, it's illegal. Do revenge porn. You can get arrested. You can go to court. It's also just embarrassing, isn't it? Because you know everyone's kind of seeing you in a very intimate moment. Because it is a very intimate moment. The friends they showed him a little bit here, and they were kind of trying to get Fiat to talk, and then they obviously got that girl to talk. It's not Natsu. Can't remember her name. And I was like, the one person you shouldn't be. Seeing as she just like, okay. And yeah, it was genuinely one of those episodes where it's just a lot of miscommunication again, but they're settling things down. Leo's not going anywhere, at least not for now. Fiat's not. So there we go. And then we've got Leon and Kitty Boy. They're interesting. The Kitty Boy, because obviously I don't know his name yet. It's probably, along with Leon, my favourite character because he's not given in to Leon's charms. Clearly, people find Leon very charming, not just, and that works when you're attractive as well in this setting. And I think for Leon, it's seeing someone kind of ignore him, not fall for his charm, but then show such kindness. Like, when he was like, "This is an umbrella for one person," and then came back with another umbrella to show kindness. He's very quiet, he's very introverted. I don't know if he's on the spectrum. With the way I'm not sure if he's neurodivergent or autistic with the way he did stuff, because obviously the whole, this is an umbrella for one person, but then going and buying an umbrella for him. But I also like that he was insulting Leon or talking to the cat, who then he took back to his. So was that his cat all along? Or did he just take that cat because he found it? But they're going to be an interesting side couple because having Leon's heart beat for him, it's because it's something he can't have straight away. But he was right with that girl, which was, I said no strings attached and you were absolutely fine with it. That's the issue, is if you hear someone say no strings attached and you know there's a possibility that you could get feelings for someone, think about it for a sec. Evaluate the situation and think there could be a problem here if I will get feelings for someone, because it's very clear he just goes on to the next person. He's got a reputation. So they all know about his reputation. So if you know about it and you still sleep with him, you can't be upset. Because you knew the outcome. But yeah, we'll see. Because obviously they found the guy. And we'll see exactly what he wants, I'm sure, in the next episode.